C'est cruel. Complètement, madame. Non, laissez-moi, vous dis-je. En vain, tous vos conseils me retiennent ici. Il faut que je le voie. Ah, Seigneur, vous voici. Eh bien, il est donc vrai que Titus m'abandonne. Il faut nous séparer. Et c'est lui qui l'ordonne. N'accablez point, madame, un prince malheureux. Il ne faut point, ici, nous attendrir tous deux. Un trouble assez cruel m'agite et me dévore, sans que des pleurs si chers me déchirent encore. Rappelez bien, plutôt, ce cœur qui tant de fois m'a fait de mon devoir reconnaître la voie. Vous-même, contre vous, fortifiez mon cœur. Aidez-moi, s'il se peut, à vaincre sa faiblesse, à retenir des pleurs qui m'échappaient sans cesse. Ou, si nous ne pouvons commander à nos pleurs que la gloire, du moins, soutienne nos douleurs, et que tout l'univers reconnaisse sans peine le pleur d'un empereur et le pleur d'une reine. Car enfin, ma princesse, il faut nous séparer. Est-il temps de me le déclarer? Qu'avez-vous fait? Hélas, je me suis crue aimée. Au plaisir de vous voir, mon âme accoutumée ne vit plus que pour vous. Ignorez-vous vos lois quand je vous l'avouais pour la première fois? À quel excès d'amour m'avez-vous amené? Que ne me disiez-vous? Princesse infortunée, où vas-tu t'engager? Quel est ton espoir? Ne donnez point un cœur qu'on ne peut recevoir. Ne l'avez-vous reçu? Cruel, que pour le rendre, quand de vos seules mains ce cœur voudrait dépendre. Tout l'Empire a 20 fois conspiré contre nous. Il était temps encore. Que ne me quittiez-vous? Je n'aurais pas, Seigneur, reçu ce coup cruel dans le temps que j'espère un bonheur immortel. Comme votre heureux amour peut tout ce qu'il désire, lorsque Rome se tait, quand votre père expire, lorsque tout l'univers fléchit à vos genoux, enfin, quand je n'ai plus à redouter que vous. C'est moi, seul, aussi, qui pouvait me détruire. Je pouvais vivre, alors, et me laisser séduire. Mon cœur se garde bien d'aller dans l'avenir, chercher ce qui pouvait, un jour, nous désunir. Je voulais qu'à ma vue, rien ne fût invincible. Je n'examinais rien. J'espérais l'impossible, que sais-je? J'espérais de mourir à vos yeux, avant que d'en venir à ces cruels adieux. Je sens bien que sans vous, je ne saurais plus vivre, que mon cœur, de moi-même, est prêt à s'éloigner. Mais il ne s'agit plus de vivre.
Il faut régner. Eh bien, régnez, cruel. Contentez votre gloire. Je ne disputais plus. J'attendais pour vous croire que cette même bouche, après mille serments d'un amour qui devait unir tous nos moments, cette bouche, à mes yeux savourant infidèle, m'ordonna elle-même une absence éternelle. Moi-même, j'ai voulu vous entendre en ce lieu. Je n'écoutais plus rien. Et pour jamais, adieu. Seigneur, songez-vous en vous-même combien ce mot cruel est affreux quand on aime. Que le jour recommence, que le jour finisse, que jamais Titus puisse voir Bérénice, sans que de tous les jours je puisse voir Titus. Mais quelle est mon erreur! Et que de soins perdus! L'ingrat, de mon départ consolé par avance, daignera-t-il compter le jour de mon absence? Ce jour, si long pour moi, lui sembleront trop courts. Je n'aurai pas, madame, à compter tant de jours. J'espère que bientôt, la triste renommée vous fera confesser que vous étiez aimé. Vous verrez que Titus n'a pu sans expirer. Seigneur, s'il est vrai, pourquoi nous séparer? Je ne vous parlais point d'un heureux humain. Rome, à ne vous plus voir, m'a-t-elle condamné? Pourquoi m'enviez-vous l'air que vous respirez? Hélas, vous pouvez tout, madame. Demeurez. Je n'y résiste point. Mais je sens ma faiblesse. Il faudra vous combattre et vous craindre sans cesse. En ce moment, mon cœur, hors de lui-même, s'oublie et se souvient seulement qu'il vous aime. Eh bien, Seigneur, eh bien, comment peut-il arriver? Voyez-vous les Romains prêts à se soulever? Et qui sait de quel œil ils prendront cet un jour? S'ils parlent, si des cris succèdent au murmure, faudrait-il par le sang justifier mon choix? Il est vrai. Je pleure, je soupire, je frémis. Mais enfin, quand j'acceptais l'Empire, Rome me fit jurer de maintenir ses droits. Il les faut maintenir, après tout. Mais croyez-vous indigne de laisser un exemple à la postérité qui, sans de grands efforts, ne puisse être imité? Non. Je crois tout facile à votre barbarie. Je vous crois digne, ingrat, de m'arracher la vie.